Стыр Уӕлахизы боны цытӕн хъӕбатырдзинады урок дӕсӕм астӕуккаг скъолайы ахӕм мадзӕлттӕ систы традицион. Ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны ахӕм хӕдзар нӕ разындзӕнис, Хӕцы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст йӕ базыр кӕуыл нӕ сӕрфта. Ӕвӕццӕгӕн, Уӕлахизы боны ахӕм адӕймаг нӕй, кӕцы не рхъуыды кӕны йӕхиуыл, йӕ хӕстӕджы, йӕ цардӕмбалы, йӕ хъӕбулы, йе фсымӕры. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд ирон хъайтартӕм. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъӕбатырӕй ӕмӕ ӕхсарджынӕй хӕцыдысты мингай ирон хӕстонтӕ ӕмӕ дзы Советон Цӕдисы хъайтартӕ систы 34-ӕй, уыдонӕй аст сты Хуссар Ирыстонӕй. Дыууын дыккӕгӕм июнь. Ӕвӕццӕгӕн, уыцы сӕрдыгон райсом алчи акуывта амондджын бонмӕ. Алчи ӕнхъӕлмӕ каст боны хорзӕхмӕ. Фӕлӕ цард мӕнгард у, кӕмӕ цы нхъӕлмӕ кӕсы, уый ничи зоны. Рахъуыстысты хӕстыл фыст ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕцытӕ нӕ арф ныхъхъуыды кӕнын кодтой ацӕугӕ рӕстӕджытыл, адӕймӕгты хъысмӕттыл, хӕсты ӕмӕ мингай ӕфсӕддонты стыр хъӕбатырдзинады фӕдыл радзырдтӕ бакӕсыны рӕстӕджы ӕвдыст цыдысты иллюстрацитӕ ӕмӕ хӕстон азты фотонывтӕ. Бирӕ дзырд цыд нӕ дуджы хъайтарты тыххӕй, кӕцытӕ хӕцыдысты гуырдзиаг агрессорты ныхмӕ, афтӕ ма ныры рӕстӕджы Украинӕйы нацистты ныхмӕ чи хӕцы, уыдон тыххӕй дӕр. Хъайтарты се ппӕт дӕр иу кӕны Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад, хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсардзинад. Биазырты Стелла, Чехойты Альдина, Гудуты Лали, информацион рауагъд абон.